scattate cartoline ragazzi e andiamo spettacolo spettacolo si è aperto molto bene anche il cielo qua guarda la rosiere wow siamo in un paesello che bello scerci guarda bello wow siamo con me dell'oseland e non si vede quanto manca 20 chilometri ok e siamo sulla route des alpes ok cormè dell'oseland è aperto ciao Grazie a tutti. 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 Spettacolo. Spettacolo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. poco. a tutti. a tutti. qua. a tutti. a tutti. per visitare. a tutti. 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 No, I'm fun to play the game like it's nothing I'm always thankful for something Don't take for granted, stay humble Now wake up, it's time to look at the enemy Look in the mirror if he is no friend to me It's not working out, maybe it's the chemistry It's time to break up so I can make a better me Better believe in your mind cause it's everything You can mold shape, find almost anything All it takes is some time and some clarity To find your identity, it's mind over everything And when I feel like this, I'm immortal And when I feel like this, I'm immortal And when I feel like this, I'm immortal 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 Don't be scared Don't be scared I'm so gone No I'm never turning back I won't stop I'ma fight until there's nothing left It's so one You're gonna be hurting bad Cause I've been to hell and back You don't wanna make me mad I stay strong You will never see me crack And if you get in my way You're gonna feel the wrath Gotta say it to my face While he's looking back Mirror breaks after math When I hate, I attack I'm gonna feel like this I'm immortal When I feel like this I'm a mortal When I feel like this I'm a mortal When I feel like this I'm a mortal col del gran san bernardo 2400 metri bellissimo ma c'è proprio l'hospice che bello dogane siamo in italia italia consigliato davvero gran bel giro ragazzi consigliato ok che spettacolo che spettacolo comunque mi aspettavo di trovare un po' di neve devo dire la verità ferrarine ferrarine qua ok quindi torniamo giù verso il campeggio e diciamo che per oggi il giro è completo domani rientro a casa adesso vedo che è un po' che giro a fare penso che non farò autostrada ma farò tutte tutte statali penso che farò il passo del sempione a tornare indietro ma comunque valuterò un po' poi domani comunque penso di fare sì tutto il passo del sempione e via dicendo stradelline qua mi fa fare tutto sopra osta spettacolo spettacolo ragazzi e niente io direi che per questo video è tutto o quasi vi ricordo se non l'avete ancora fatto di iscrivervi al canale lasciare un bel like se vi è piaciuto il video e noi ci vediamo al prossimo video magari vi saluto quando arrivo proprio in campeggio quindi consigliatissimo come giro consigliatissimo come anche come itinerario se riesco ve lo lascio ve lo lascio in descrizione video oppure vi lascio magari l'immagine e niente noi ci vediamo ragazzi il prossimo video intanto qua mi sta facendo fare un po' di stradelle così incagnate belle incagnatone grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.